Mae Gwirfoddoli mewn prosiect fel Profi, mae'n wych, cyfle gwych i'r myfyrwyr. Nid yn unig mae rhywbeth da iddyn nhw roi ar eu CV, mae hefyd yn gyfle ymarferol iddyn nhw gael ymarfer, y sgiliau maen nhw'n ei datblygu illa drwy y cwrs academaidd neu drwy weithdai cyflogydwyedd ac yn y blaen. Mae'n rhoi cyfle iddyn nhw rhoi y sgiliau yna a defnyddio nhw mewn sefyllfa go iawn felly. Mae hefyd yn rhoi esiampl da ofnadwy iddyn nhw allu siarad am profiadau pan maen nhw'n gwneud ceisiadau am swyddi yn y dyfodol. Mi fydd yna rhoi profiad da iddyn nhw i allu tynnu ohono fo felly. I signed up thinking that we were sort of going to be a passenger on the project, but actually once we'd done the training, which was fairly extensive, it was down to us to seize the opportunity. Nes i mwynhau mynd i fewn i'r ysgol a gweithio hefo'r aelodau eraill tîm. A nes i rili mwynhau gweithio hefo'r disgyblion, cos dwi'n gwybod sut maen nhw'n teimlo adeg yn ysgol yn gwybod be maen nhw'n gwneud y cam nesaf nhw. Felly oedd yn neis gallu rhoi bach o hyder iddyn nhw cam nesaf ac rhoi profiad presennol fi. Ond hefyd rhoi y cyfle iddyn nhw gallu dod i nabod met arall ar y cwrs ac rhoi cyfle iddyn nhw hefyd datblygu sgiliau tu allan i'r cyrsiau maen nhw'n astudio. What I enjoyed the most is being able to work with a diverse range of people, and it was quite interesting to see it didn't really matter where they're from, and their care for the local community was quite motivating and inspiring actually. Mae Gwobr Cyflogydwyedd Bangor yn rhoi cydnabyddiaeth ffurfiol i fyfyrwyr o'r gwahanol weithgareddau allgyrsiol. Maen nhw'n cymryd rhan yn yr esiampl yma Gwirfoddoli. Felly mae unrhyw beth maen nhw'n gwneud tuag Gwirfoddoli maen nhw'n gwneud tuag at prosiect Profi yn gallu cynnwys fel oriau tuag at i Gwobr Cyflogydwyedd nhw. Bydd yn helpu nhw yn y pen draw i gael cyflogaeth ar ôl iddyn nhw raddio. Dwi'n gweld Gwirfoddoli yn cyfle gret i gwneud, i roi ar y CV. A hefyd trwy cael yr Employability Award yma, mae'n mynd i edrych yn gwych hefo graddio. Yn ogystal â hynny, mae'n gwneud chdi fatha person yn mwy siaradus a gallu cyfarfod y pobl newydd a gwneud chdi mwy annibynnol chdi dy hun. A hefyd mae'n gwneud chdi gallu delio hefo gwahanol situations a gallu datrys problemau yn hawsach a mae'n gwneud chdi'n person mwy annibynnol, sy'n meddwl. To encourage other volunteers to take part in Profi, I think I'd just say to them that you can't underestimate how much you'd get out of it. You might sign up for a volunteering programme thinking that you're going to be giving something to somebody else and you get that feeling of self-satisfaction, but it definitely goes beyond that. You put the work in and you gain a huge amount of skills out of it and take those away with you.